Pagsasangod ng iti mangibagi ti hog raisers, meat vendors, can feed supplier, itinaang ngay consultative meeting iti Provincial Veterinary Office, kadwa iti sumagmo ng livestock coordinator, kan agriculture officer. Wagas na ito itamnong mataming ti kalikago ma-unify na presyo ti live weight ti baboy iti probinsya ti Abra. Kaya't mga ti current situation, from the gito'y supplier, meat vendor, kita hog raisers, matulungan tayo de gito'y ngaramit ti lintag. Da pagsagsangiran tayo. Nairwar ti arungaing ng hog raisers. Nagitingnag ti ordinansa ti munisipyo ti Bangged, di ba? 220. Ti inside Bangged, outside Bangged in Kabil dato 10. Tata no may daggagatang nagitig kalkalalaw. Tawaran daw 190, 180. Awam mo ti masursurot nga ordinansang masursurot. Tata ti mangkahalos ti nakukundi ti mangkong control ka dagiti meat vendor. Kasano ti pamayan tayo, sir? Hindi ti remedyo tayo nga iso ti may tulong nyo, daw-dawat kami ti tulong nyo, da kami nga hog raisers, tawam mo ti pagilak kami. Nailang rogmet, babayin ti panakabagi ti feed supplier, ti computation da, ang mabali na kitain ti may isang hog raiser, iti man panagilako ti Boreas, wano ti fattening, usar ti feeds rate da. Assuming nga ginatang tayo Boreas tayo, mano ti presyo ti Boreas apo? 5,000, okay. Total feed cost, 8,430 starter to finisher, 4 months ni Apo. Piglet cost, 5,000. Medicine and vaccination, 337. OPEX, 5%, 421. Total of 14,188.70. Dimaktal ti gastos tayo, Apo, no? Gatgatangan tayo iti Boreas. Tatan, i-assume tayo, Apo, harvest weight tayo, 80. 200 ti live weight. Datati kita ni racer, Apo, iti may nga baboy. Naipasingkit na mabali na mabaliwan da ito'y, kapo ka dito sumagmano factor. Naiparwarte agdama presyo, ken kita ti may meat vendor, may basari ti agdama sursuruten da presyo. Naidatag ti agdama presyo iti Bangged, Bukay, Villavicosa ken San Isidro. 560 aging ganasorok 3,000 pesos, ti mabali na net income agdepende iti ili. Nasamot no, napasamak ti astisar no, malawlawagan ti kapanonotan dagiti hog raisers, tandang ibaga nga kami nga meat vendors lati gumangganar. Okay. So, adyan para kanyayo, adyan suggestion nyo para may bagay nga win-win solution. Nasya lang kami sa sarket, dapat ket kwa, may sa ti presyo ti buo nga Abra, ti about live weight kin grass weight tapno, da kami gagatang ket anywhere nga niya pa panami kasi di mutlaang ti presyo. Tapno awan ti diag gatang tinabababa o mat di nanginginas. Kalikagom ng livestock coordinator kan agriculture office, di pa nakarisot na ito. Tapno na awan ti tumaod, ang narwaya reklamo. Namuan pa Bimas City bilang di maparparti baboy, may basari di testimonya di meat vendors. As of now, we cannot say that it's an oversupply, but from the data given by the meat vendors, naglesen mat lang ti consumption, ti umili. The usual nga parpartiyan da, good walangan ti previous months, ka-good walangan ti parpartiyan da. So kaya nasa uwan, the consumer tayo mat lang, bimaba. Possibly, focus ti gastos kat napan ti enrollment tubing, focus ti gastos napan ti pinagprepara ti taltalon tayo, handa ngayong priority ti pinaggatang ti pinangidasar ti baboy palaang ti table, ti Filipino table. Nananay ang maadal na ito'y, ken mangted ti obet ti rekomendasyon id sango diyan panlalawigan, ken iti opisina ti gobernador tapno maktuaran. We cannot recommend for now the unified price, but all this data kada gitoy pagbaga da gitoy imaitat ta napintas nga pagbasaran to ta syempre kada distrito adamot kanya-kanyang sitwasyon nga tamtamingan tayo so agadaptar tayo magkadagay sitwasyon da but rest assured ti naipaganat-gat mat kada gitoy kakadwating imaitat takat handa ko mga tangkilikanin da gitoy bababoy nga gaputirwar tawan na damot supply tayo nga napintas dito yung probinsya.
Impanamnama ti offbet ng tultuloy ti parang tamingday ti daytoy, tapnon mabalanse ti aming nga da iti pakasiknan na masalwadan ti swine industry ken kang runana maishare to ti omna presyo ken kinatalged ti magatang nga karne. RG Lorenzo, Balitang, Solidort.